Nyob zoo os, hnub no kuv yuav coj peb mus paub txog ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj no kuv tsis paub hais tias nws lub npe zoo li, hu li cas yom. Saib nyob nej teb chaws nej ho hu li cas, tiam sis ntawm lub npe kuv tsis paub, tab sis kuv paub hais tias nws tus txiaj ntsig uas yus yuav coj los siv nws ho zoo li cas. Tej zaum nyob rau ntawm nej, nej kuj yuav paub zoo ntau ntau yam, zoo lwm lwm yam, tiam sis ntawm kuv, tsob tshuaj no nws zoo rau cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb na, nws zoo heev li. Kuv kiag kuv yog ib tug uas coj khaub ncaws dawb loj tshaj plaws, uas yeej tau mus yuav paj los rau ib yam li uas yus coj khaub ncaws liab li lawm xwb na. Coj loj tshaj plaws li, ua rau yus, yeej hais los tsis zoo mloog hais tias ua rau yus tej ris tej ces yeej ntub ntsuav thiab nws muaj qhov khaus khaus ua rau yus txob txob tsis zoo, tsis xis nyob li na. Ces kuv los haus tsob tshuaj no, kuv thiaj li zoo tu qab nrho lawm, thiab thiaj li muaj tau me nyuam lawm na. Hnub no kuv thiaj li muab coj los qhia rau nej os. Kuv zoo siab heev hais tias tsob tshuaj no nws kho tau kuv tus mob zoo tu qab thiab kuv muaj tau me nyuam lawm thiab na. Es kuv thiaj muab qhia rau nej, saib nyob nej teb chaws los yog nyob nej lub zos nej thaj tsam seb nej ho hu li cas, tiam sis ntawm kuv kuv tsis paub nws lub npe, kuv tsuas paub hais tias nws zoo tshuaj no xwb na. Nws zoo li no, nws daim nplooj muaj ntsis tuaj plaub, daim qab nplooj nws txho txho li no na. Saib kom tseeb tseeb yus mus pom tom tej hav fab hav qub teb tej ces pom tsob tshuaj zoo li no ces yeej yog xwb mas yom. Tiam sis tsis paub nws lub npe, thov zam txim qhov uas kuv tsis paub nws lub npe na. Cov tshuaj no los yog cov ntoo, hom ntoo no nws muaj ob hom, ib hom mas nws ua txoj hmab lawm xwb, ho hom uas zoo ua tshuaj no yog hom ua ntoo na. Cov ua hmab los yeej zoo ib yam nkaus li no, tiam sis nws ho ua txoj hmab xwb, nws ho tsis ua tsob ntoo. Tsob no mas nws ho ua tsob ntoo na, nco ntsoov hais tias yog yuav khawb los haus no ces mus khawb cov ua tsob ntoo, khawb cov cag coj los rhaub haus. Yog hais tias yooj yim rau koj thiab no ces mus txiav raj xyoob coj los rhaub hauv raj haus yom. Nws yog qhov zoo tshaj plaws, tiam sis yog tias ho tsis yooj yim rau koj no los rhaub hauv hwj hauv lauj kaub los yeej tau. Mus khawb nws tus cag coj los txhoov txhoov ces muab rhaub haus na. Rhaub nws tsis iab, nws qab li dej xwb, nws qab qab dej yom. Koj xam maj muab cov tshuaj no haus theem tej dej uas koj nqhis dej thaum twg es koj muab haus theem dej los yeej tau, nws tsis ua li cas li na. Koj rau rau siab haus xwb ces ib ntus xwb ces koj tus mob yeej zoo li na. Yog cov uas muaj txiv lawm es coj khaub ncaws dawb es tsis muaj me nyuam no los koj ho haus tsob tshuaj no rau. Yog tias koj coj loj loj ib yam li kuv lawm thiab na yom, ces koj yuav tau haus ntau ntau, haus ntau hli na, ces yuav ua rau koj tus mob zoo, koj yuav muaj tau me nyuam os. Yog leej twg muaj tus mob li tau hais los no ces ho mus nrhiav tsob tshuaj zoo li no na, nyob tom tej qub teb ua roob uas nws qhuav tsawv yom, ces muaj tsob tshuaj no nyob nrog tej hav zoov. Tej thaum tom tej hav zoov, tej qhov av zoo zoo mas nws cov nplooj no loj loj ntsuab ntsuab li na. Ho tej qhov av qhuav qhuav no ces nws zoo li no xwb yom. Saib tseem tseeb na. Yog leej twg muaj tus mob li hais los no ces yeej meem mus khawb los haus na, haus ntau npaum cas los yeej tsis ua cas li, rau koj tus mob thiaj zoo sai xwb na. Zoo siab uas hnub no kuv tau muab tsob tshuaj no coj los qhia nej sawv daws ua kev kaj siab rau kuv. Yog tias nej tseem xav paub tshuaj lwm lwm yam ntxiv thiab nej yuav tau los pab nias tij tam kuv, kuv muab lwm yam tshuaj tshiab tshiab los qhia rau nej no nej thiaj li pom. Tso na.